Hello guys, mao ni ang bukid dire. As you see, mao ni sapa-sapa nga tinog ay tubig nya malusot ni siya dito sa lake of Lago Maggiore. I-share lang po nako. Mao ni mga bukid dyan nila bukid, pero ang mga balay bisan sa kabukid na mga balay bisan sa kabukid sulit tayo that malalahos na siya sa Lago Maggiore. Bukid diri dakong ay kahoy kani simbahan ni siya. Nagasimba ko pa din Domingo. This is my workplace. Mga balay nila very nice. Hoy, anto na ni sa main road nila.